putranipun Ummu Umarah ningali melihat ibunya sudah kewalahan, akhirnya badhe ditulungi karepe. Nah, kali putrane badhe ditulungi. Tapi subhanallah, Ummu Umarah niki malah dawuh mekaten, "Da'ni dunak Rasulullah." Tinggalkan saya, biarkan saya dunak Rasulullah, lindungi Rasulullah. Jangan melindungi saya, lindungi saja Rasulullah. Jangan hiraukan saya. Lah, Kanjeng Nabi mendengar ucapan saking Ummu Umarah pada kala itu di situasi yang genting seperti itu. Niki Kanjeng Nabi lajeng dawuh, "Man yutiku ma yutikini ya Ummu Umarah." Kira-kira sapa wong sing wani nglindungi kaya dene awakmu nglindungi aku ya Rasul, wahai Ummu Umarah. Kok rela ngorbanno nyawamu demi nglindungi aku? Ummu Umarah lajeng jawab piyambake, "Utiku ya Rasulullah, kula badhe nglindungi panjenengan ya Rasulullah hingga tetes darah terakhir. Ning ingkang kula arep namung setunggal ya Rasulullah. Ingkang kula harapkan namung setunggal, murafataka fil jannah. Kula nyuwun, kula benjang dateng akhirat saged sesarengan jenengan dateng swarganipun Allah." Itu satu-satunya harapan saking Ummu Umarah. Lajeng Kanjeng Nabi tidak mau mengecewakan Ummu Umarah. Beliau menjawab, "Anti wa auladuk." Ora namung awakmu sing sok bareng karo aku, awakmu karo anak-anakmu sok bakal bareng aku datang swarganipun Allah. Niku sinten? Ummu Umarah. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratal muhtaramin, para kiai, para alim, para sepuh bini sepuh, utaminipun dumateng sedaya para imam lan para khatib Masjid Besar Baitur Rahman. Ingkang kula hormati sedaya pengurus Majelis Wisata Rohani, begitu juga ketakmiran Masjid Besar Baitur Rahman Jenuh. Ingkang kula hormati sedaya para jamaah, para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sedayanipun mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiyah, seger kewarasan, qabul sedaya hajate, amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurulillah, puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmah saha anugrahipun dumateng kawula lan panjenengan sedaya. Nikmat ingkang arupi iman, nikmat ingkang arupi taufik, sehat afiah, sehingga kawula panjenengan sedaya saged ngempal dhateng mriki panggenan ingkang mubarak, Masjid Besar Baitur Rahman, dalam rangka pengajian rutinan Jumat pagi
kanthi keadaan sempurna boten wonten kekurangan setunggal napa kemawon. Mugi-mugi anggen kita kempal datang mriki panggenan punika dipun ridhoni Allah. Saderenge kula matur, kula badhe ngemutake mawon. Sampun niat iktikaf napa dereng? Alhamdulillah. Ingkang dereng niat iktikaf riyen. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, dinten menika dinten Jumat tanggal 13 Rabiul Awal 13 Mulud niku artosipun kawula panjenengan sedaya wonten ing dalem tengah-tengahipun bulan ingkang istimewa kanggih kawula panjenengan sedaya. Bulan ingkang datang mriku dilahirake junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiranipun Kanjeng Nabi Senin menjelang subuh nggih. Lek cara Indonesia mono napa Senin napa dini hari napa pagi hari. Malam kalih welas, malam kelahiran Kanjeng Nabi menurut para ulama itu adalah malam yang paling istimewa, melebihi malam Lailatul Qadar, melebihi malam Isra Mi'raj, melebihi malam-malam yang mulia yang lainnya di dalam agama kita. Sebab pada malam kelahiran Kanjeng Nabi itu dimulailah keagungan, dimulailah kemuliaan agama kita. Milone Sayyid Muhammad punika dawuhaken laula maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ma kanatil bi'tsah wala nuzulul Quran wala al-Isra wala al-Mi'raj wala al-Hijrah wala Lailatul Qadar wa ghairu dzalik. Mergo seandainya Kanjeng Nabi tidak dilahirkan, maka mungkin kita tidak akan pernah tahu Islam, maka mungkin tidak akan ada sejarah hijrahnya Kanjeng Nabi, maka mungkin tidak ada sejarah Isra Mi'raj, tidak ada sejarah-sejarah yang mengagungkan di dalam Islam. Karena semua kemuliaan, semua keagungan di dalam agama Islam dimulai sejak lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'anna kulla dzalik yata'allaqu bin nabi wa bi maulidihi alladhi huwa manba'ul khairat al-'azimah, dawuhipun Sayyid Muhammad. Karena semua keagungan di dalam Islam berkaitan dengan sosok Kanjeng Nabi, dan sosok Kanjeng Nabi berkaitan dengan kelahiran beliau. Subhanallah. Milane nalikane ulan Maulid kados punika umat Islam sami merayakan, sami mengenang, mengingat akan kelahiran sosok yang agung, Sayyidul Mursalin wal Bashar, gustine para rasul lan gustine para manusa sedaya. Teng mriki mestine masjid niki nggih ngadakake napa wulutan, musala nggih ngadakaken, bahkan biasane tiang-tiang ingkang melebihi gadah kelebihan harta ngadakake piyambak teng griyane masing-masing. Niki sedaya napa minangka bungah mengenang dan bersyukur
telah dijadikan bagian dari umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bentuk mahabbah datang Kanjeng Nabi. Mugi-mugi sedoyonipun ingkang ngrayakaken ingkang derek bungah punika diakoni sebagai umat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin pikantuk syafaat Kanjeng Nabi sedaya. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, berhubung niki bulan Maulid, terus kula badhe membahas hal yang kaitannya dengan sosok yang mulia ini. Dalam badhe membahas tentang kriteria umatipun Kanjeng Nabi ingkang muflih, ingkang beruntung, ingkang bejo. Umat Kanjeng Nabi niki seluruh manusia yang hidup setelah hidupnya Kanjeng Nabi itu semuanya disebut umat Kanjeng Nabi. Ning secara umum terbagi menjadi dua, wonten ummatul dakwah, wonten ummatul ijabah. Ummatul dakwah niki seluruh nopo umat manusia. Nek ummatul ijabah hanya terkhusus disebutkan untuk tiang-tiang ingkang sampun melebet Islam, memeluk agama Islam. Dan alhamdulillah kita termasuk bagian dari umat ijabah. Lah niki kriteriane tiang ingkang muflih saking umat Kanjeng Nabi niku pripun? Menawi dateng Al-Qur'an dipun sebut fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'ul nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wong-wong niki kriteriane wonten papat, wonten sekawan, sepindah falladzina amanu bihi, tiang ingkang iman dateng Kanjeng Nabi. Nomor kalih wa azzaruhu, lan tiang ingkang mengagungkan Kanjeng Nabi, maksudnya mencintai, mengidolakan Kanjeng Nabi. Nomor tiga wa nasaruhu, lan mengikuti, wa nasaruhu lan menolong bela Kanjeng Nabi. Nomor sekawan wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, lan ngikuti ajaran ingkang dipun turunake datang Kanjeng Nabi. Niki kula bahas tunggal-tunggal. Sekawan kula bahas mulai saking al-iman. Kriteriane tiang ingkang beruntung muflih saking umatipun Kanjeng Nabi, pertama amanu bihi, iman dateng Kanjeng Nabi, iman dateng sedaya ajaranipun Kanjeng Nabi, percatus dateng sedaya napa ingkang sampun disampaiake kalih Kanjeng Nabi, baik itu hal yang sesuai dengan logika akal manusia ataupun di luar jangkauan logika akal manusia, percaya kabeh napa ingkang dipun dawuhake Kanjeng Nabi. Nah, kita sebagai tiang mukmin iki gak kenek percaya kok setengah-setengah. Nek percaya nggih percaya sedaya dhateng ajaranipun Kanjeng Nabi. Mbuh iku masuk akal apa gak masuk akal napa kudu percaya nek panci niku ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Niki penting kula sampaikan sebab sebagian kalangan niki mereka tidak mau menerima sabda ataupun ajaran Kanjeng Nabi ingkang irasional, tidak masuk akal. Tapi tiang ingkang mukmin sejati
pasti akan mempercayai semua hal yang datangnya dari Rasulullah. Salah satu contoh nyata yaitu adalah apa yang dilakukan oleh Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abi Bakar punika pas tasih awal-awal Islam, tasih datang Mekah. Niki tiyang ingkang iman dateng Kanjeng Nabi dereng kathah, tasih beberapa orang saja. Niki mantepe imane gak karu-karuan dateng Kanjeng Nabi. Ketika beliau Sayyidina Abu Bakar mendengar bahwa Rasulullah SAW telah melakukan Isra dan Mi'raj, niki Sayyidina Abu Bakar boten langsung dikabari piyambak kalih Kanjeng Nabi boten, tapi wonten tiang kafir Quraisy ingkang laporan dateng Sayyidina Abu Bakar bilih Muhammad niku ngaku wis melakukan perjalanan saka Mekah menuju Baitul Maqdis, menuju Masjidil Aqsa dalam satu malam PP. Wekdal punika hal itu adalah hal yang mustahil adatan, sebab jarak perjalanan antara Mekah datang Palestina itu ribuan kilo. Coro dijangkau dengan kendaraan unta utawa jaran apa maneh melaku, tidak mungkin bisa ditempuh satu hari satu malam PP pulang pergi. Lah niki Kanjeng Nabi ngaku Isra, perjalanan dari Makkah menuju Palestina tidak sampai satu malam. Wong Arab kabeh geger, wong Mekah Quraisy kabeh geger, merasa tidak percaya dengan apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Mustahil. Lek sakniki kan enak enten napa pesawat. Kala itu mustahil hal itu terjadi. Ning Sayyidina Abu Bakar subhanallah ketika dilapori hal demikian oleh salah satu orang kafir Quraisy, apa jawaban beliau? Naam, inni la usaddiqu mimma huwa ab'ad min dzalik. Iya, kalau seandainya Rasulullah Muhammad itu mengatakan hal itu, saya pasti akan mempercayainya. Bahkan seandainya ia mengaku hal yang lebih mustahil lagi daripada itu, la usaddiqu, saya akan percaya, saya akan iman dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Subhanallah. Ikut yang mukmin, orang ngandalno logika ketika menerima nopo ingkang disampaiake Kanjeng Nabi. Sisihkan dulu akal logika, kedepankan iman tasdik datang Allah, datang Rasulullah. Niki kang pertama. Jadi kriteria pertama orang yang beruntung dari umatnya Kanjeng Nabi, amanu bihi, iman datang Kanjeng Nabi. Seluruh ucapan, pekerjaan diimani. Nomor kalih wa'azzaruhu, dan mereka umatnya yang mau mengagungkan Kanjeng Nabi, takzim datang Kanjeng Nabi, mengidolakan Kanjeng Nabi. Allah. Contoh yang nyata mengagungkan Kanjeng Nabi, mengidolakan, mentakzim Kanjeng Nabi, menghormati Kanjeng Nabi adalah para sahabat. Kalau teng mriki tak nyontokno sahabat. Bab sahabat niki napa? Khairul qurun. Generasi yang terbaik adalah generasi sahabat. Terbaik dalam segala hal, dalam imannya, dalam syariatnya, dalam mencintai Rasulullah,
dalam amalnya, terbaik dalam segala hal. Lho nih, kalau contoh akan niki nopo para sahabat. Niki dengan harapan mugi-mugi kita saged niru para sahabat anggene nopo ngikuti tindak lampahi Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Wa azzaruhu, mengagungkan Kanjeng Nabi. Jadi para sahabat niku para rawuh oleh ngagung ke Kanjeng Nabi niki pol-polan luar biasa. Oleh mulyaake Kanjeng Nabi pol-polan luar biasa, gak ono tandingane. Sampai-sampai ada pengakuan dari seorang yang bernama Urwah Ats-Tsaqafi. Wekdal punika Urwah Ats-Tsaqafi tasih dereng Islam. Piyambake niki dados delegasi yang diutus oleh orang Quraisy untuk berdiplomasi dengan Rasulullah, melakukan rundingan pada saat Rasulullah hendak masuk ke kota Makkah untuk melaksanakan umroh, tepatnya di Hudaybiyah. Kang nate umroh utawi kaji ngertos mikot Hudaybiyah nih, batas tanah haram Hudaybiyah. Lah tang Hudaybiyah. Lah pada saat itu Rasulullah tertahan untuk masuk datang Makkah sebab ditolak oleh orang-orang Quraisy. Nah akhirnya wong Quraisy niki ngutus sinten? Salah satu yang diutus adalah Urwah Ats-Tsaqafi. Tujuannya adalah memata-matai, mengintai keadaan orang Islam yang hendak akan masuk ke kota Makkah melaksanakan umroh itu. Opo sing dilakoni? Ketika Urwah Ats-Tsaqafi masuk di tengah-tengah rombongan umat Islam yang tertahan di Hudaybiyah, ini dia takjub luar biasa, heran, bahkan sampai kebingungan melihat perlakuan dan sikap para sahabat datang Kanjeng Nabi. Hormati luar biasa, oleh ngagungno luar biasa, oleh ngeladeni Kanjeng Nabi niki luar biasa. Melihat hal itu kebingungan dia. Akhirnya wangsul datang Mekah manggi tiang-tiang Quraisy. Tiang-tiang Quraisy ingkang ngentosi piyambake, ngentosi kabar ya, akhirnya tanglet. Piye keadaane? Piye awakmu ndelok Muhammad karo pengikuti kaya apa? Coba niki pengakuane Urwah Ats-Tsaqafi ketika melihat para sahabat, sikap para sahabat, perlakuan para sahabat kepada Kanjeng Nabi. Niki pengakuane ngeten Urwah Ats-Tsaqafi. Wallah laqad zurtu Qaisar fi mulkih wa Kisra fi mulkih wan Najasi fi mulkih fama ra'aitu malikan yu'azzimu ashabuhu kama yu'azzimu Muhammadan ashabuhu. Demi Allah, aku iki lak tahu leh mara ning Raja Najasi, mara ning Kaisar, mara ning Kisra, tahu kabeh, tak parani, tak singgahi kabeh. Ning aku gak tahu sepisan wae delok wong-wong sing ngurmati rajane kaya pengikuti Muhammad, ngurmati Muhammad. Ora tahu tumon ana pemimpin sing dihormati karo rakyate, sing dihormati karo pengikuti kaya dene pengikuti Muhammad ngurmati Muhammad. Subhanallah. Niki pengakuane Urwah Ats-Tsaqafi. Wallah innahum indah laka'anna ala ru'usihim tayra. Nalikane sahabati Muhammad iku ning ngarepe Muhammad iku seakan-akan ning sirahe para pengikute iku ana manuke. Laka'anna ala ru'usihim tayra, ana manuke. Maksudnya pripun? Dingkluk ngeten.
Yang lek teng mriki enten manuke lak napa dingkluk mawon ben supaya gak miber manuk. Dingkluk boten mantun dangak. Ngeten teng Kanjeng Nabi boten wonten para sahabat. Dingkluk sedulur. Wa idza nataqa ibtada'u bi amri. Ketika Muhammad berbicara, apapun itu mereka gercep, gerak cepat, segera mengerjakan apa yang diperintahkan Muhammad SAW. Ini para sahabat. Wa kadu yaqtatiluna ala wadu'ihi. Dan ketika Muhammad itu melakukan wudhu, maka mereka berebutan nadai nopo bekas wudhunipun, nadai bekas air ingkang didamel wudhu kali Kanjeng Nabi. Seakan-akan sampai nopo tukaran, direwangi tukaran mergo rebutan nopo bekas nopo wudhunipun Kanjeng Nabi. Niku para sahabat. Wa ma basaqa illa waqa'at fi kaffi ahadihim. Lan nalikane Muhammad ngidu iki ingkang luar biasa malih, maka ludahnya sudah ditadai kalih asta-astane para sahabat. Bukan hanya sekedar ditadai idunipun Kanjeng Nabi, tapi pripun fadallaka wajhahu wa ra'sahu, dan mereka usapkan ludah Muhammad itu ke muka mereka dan ke kepala mereka. Itu luar biasa. Jenengan tumon ana presiden, raja sing idune digawe rebutan terus diraupno rai. Tumon apa mboten? Mboten wonten. Pol-pole lek ana ngono paling kiai nggih, iku pun gak kabeh sing dingono. Lha niki para sahabat rebutan idune Kanjeng Nabi. Diraupno raine di usep-usepno napa sirai. Subhanallah. Wallah innahum la yarfa'una absarahum ilaih ijlalan lahu. Para sahabat, para pengikuti Kanjeng Nabi, dawuh Urwah, gak tahu dangakno mripate ningali Rasulullah, melihat menatap langsung Muhammad, boten nate ijlalan lahu mergo ngagungno Kanjeng Nabi Muhammad. Subhanallah. Niki keadaane para sahabat di hadapan Kanjeng Nabi. Begitu mengagungkan, bahkan menatap wajahnya Kanjeng Nabi mawon para sahabat boten nate para rawuh kang tansah kula mulyakaken. Menawi keteranganipun Sayyid Muhammad punika kenging napa kok mekaten, sebab panci dalam diri Kanjeng Nabi, meskipun toh beliau berparas tampan, ganteng, gak ono sing ngungkuli gantenge wong sak jenung. Niki kenapa kok tidak ada orang yang menikmati wajahnya, tidak ada orang yang mampu sanggup memandangkan matanya kepada wajah Kanjeng Nabi? Karena Kanjeng Nabi punika memiliki aura haibah yang luar biasa, memiliki aura nopo haibah, apa namanya, wibawa, kewibawaan yang begitu besar sehingga orang yang menatapnya tidak kuasa untuk lama-lama, mesti dingkluk, gak kuat suwi. Mergo haibahnya luar biasa. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, niku keadaanipun para sahabat di dalam mengagungkan Kanjeng Nabi, di dalam mencintai Kanjeng Nabi. Itu enggak ada tandingannya memang. Mereka mencintai Kanjeng Nabi bahkan melebihi cintanya mereka terhadap diri sendiri, terhadap anak mereka, terhadap suami mereka, terhadap istri mereka, terhadap orang tua mereka. Itu para sahabat. Ada satu kisah seorang perempuan, ini salah satu contoh mawon.
sahabat yang lain juga sama seperti itu sebenarnya. Salah satu contoh, ada seorang wanita yang bernama Fatimah binti Yazid. Iki mergo ibu-ibu kathah iki kula contohaken sing estri. Iki begitu mencintainya para sahabat kepada Kanjeng Nabi. Ceritanipun ketika perang Uhud. Ketika perang Uhud ini, keluarga dari Fatimah yang laki-laki hampir semuanya ikut perang. Mulai saking bapakipun, garwanipun, putranipun, sederekipun, sedulure, kabeh derek perang Uhud. Ya, pas nalikane perang Uhud, dalam cerita itu kan pasukan Islam hampir saja kalah. Hampir saja kalah dan banyak korban yang meninggal dunia, banyak yang gugur, banyak yang syahid dari pasukan Islam, dari umat Islam pada kala itu. Sampai terdengar kabar bahwa Kanjeng Nabi juga ikut syahid, gugur dalam peperangan Uhud. Ada kabar, isu banter seperti itu pada saat itu. Lah, Fatimah binti Yazid ketika mendengar hal itu sangat cemas sekali, sangat khawatir sekali. Tapi apa yang dikhawatirkannya? Apakah putrane, nopo bojone, nopo tiang sepai, nopo sederek? Ternyata bukan. Yang dikhawatirkan adalah Rasulullah. Sehingga Fatimah punika bergegas menuju nopo namine pasukan-pasukan Islam ingkang sampun wangsul saking peperangan. Fatimah mencari tahu kabar keberadaan Rasulullah. Bagaimana Rasulullah? Ma fa'ala Rasulullah? Ma fa'ala Rasulullah? Akhirnya enten sing jawab, wong tuamu syahid, wong tuamu gugur. Ning Fatimah seakan-akan tidak terlalu memusingkannya, tetap tanglet ma fa'ala Rasulullah. Akhirnya tanglet malih teng lentune. Ma fa'ala Rasulullah, ma fa'ala Rasulullah. Apa yang terjadi dengan Rasulullah? Bagaimana keadaan Rasulullah? Dijawab malih kali tiang lentu, bojomu gugur, anakmu gugur, dulurmu lanang yo gugur kabeh ning pedang perang teng Uhud. Subhanallah. Fatimah seakan-akan tidak sedih, mengikhlaskan semua anggota keluarganya meninggal dunia. Ning sing digoleki, sing dicemasi tasih sinten? Rasulullah SAW. Ma fa'ala Rasulullah, ma fa'ala Rasulullah. Tetep tasih padus Rasulullah keadaan. Akhirnya nalikane piyambake kepanggih Rasulullah secara langsung, nembe lega piyambake. Lajeng piyambake matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'dak jalal. Ya Rasulullah, semua musibah, semua ujian selain panjenengan niku kecil kangge kula. Meskipun orang tuanya meninggal, suaminya meninggal, anaknya meninggal, saudaranya meninggal, kecil kangge Fatimah binti Yazid. Yang penting Rasulullah dalam keadaan selamat. Subhanallah. Itu adalah para sahabat. Bukan hanya yang pria, tapi juga yang wanita begitu besar mencintai Rasulullah. Wa azzaru. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, niku ingkang nomor kalih kriteria orang yang muflih saking umat Kanjeng Nabi. Kriteria yang ketiga, datang Al-Quran disebut wa nasaruhu, dan mereka umatnya Kanjeng Nabi yang mau menolong Rasulullah, membela Rasulullah dengan mengorbankan harta, jiwa, bahkan raga, semuanya dikorbankan untuk menolong Kanjeng Nabi. Para sahabat adalah generasi yang melakukan hal itu. Mereka rela mengorbankan harta, bukan hanya harta, raga mereka korbankan, bukan hanya raga, jiwa juga mereka korbankan demi menolong, membela Rasulullah SAW. Bila ini sampai dipun sebut datang Al-Quran punika
lakinir rasul walladzina ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Tiang-tiang ingkang bersama Rasulullah yaitu para sahabat, mereka jahadu, mereka berjihad di jalan Allah, mengorbankan harta mereka, wa anfusihim, dan mengorbankan nyawa dan raga mereka. Subhanallah, niku para sahabat. Banyak cerita tentang pengorbanan para sahabat. Sayyidina Abu Bakar bagaimana pengorbanannya untuk Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali mengorbankan segala-galanya untuk Kanjeng Nabi. Ada seorang wanita yang juga tidak kalah dengan seorang laki-laki di dalam mengorbankan raga, jiwa untuk Kanjeng Nabi. Niki napa kisah seorang wanita yang napa legenda. Niki wong wedok tapi wendele gak amit-amit. Enten yang ingkang istri ingkang nami Nusaibah binti Ka'ab atau disebut dengan Ummu Umarah. Ummu Umarah punika bener tiang istri tapi lek perang biasanya derek. Senajano mboten ngangkat senjata nggih, tapi mesti ikut ambil bagian di dalam peperangan. Mbuh bagian napa? Dapur, apa bagian napa namanya nyiapake perbekalan dan lain sebagainya, mesti nopo derek andil datang setiap peperangan. Nah, hingga di perang Uhud, perang Uhud malih niki Umarah juga ikut andil bagian. Nah, pada saat perang Uhud punika panci orang kafir Quraisy sudah masuk ke dalam pertahanan pasukan Islam pada kala itu, bahkan sampai hampir saja membunuh Kanjeng Nabi, menggugurkan Kanjeng Nabi. Lah piyambake niki Nusaibah binti Ka'ab utawa Ummu Umarah niki wekdal punika berada di dekat Rasulullah, karepe mono jaga. Lah barang ngerti ono salah siji wong kafir Quraisy datang menghampiri Rasulullah akan menebas Rasulullah, piyambake dengan gerak cepat mendet pedang ingkang namine berjatuhan saking korban-korban niku, diambil pedange langsung ditangkis melindungi Rasulullah. Tiang niku nebas tangkis terus perang. Wong jenenge tiang estri sak kuat-kuate biasane kalah kalih tiang jaler, napa maneh niki pasukan. Akhire Fatimah sinten Nusaibah atau Ummu Umarah punika terluka sayatan pedang. Kalau diceritakan ada lebih dari 10 sayatan pedang datang awakipun Ummu Umarah. Gethe niki bercucuran sampai napa rasukane niki kebak getih sedaya, tapi tetap bertahan dalam melindungi Rasulullah. Lah wekdal punika putranipun Ummu Umarah ningali melihat ibunya sudah kewalahan, akhirnya badhe ditulungi karepe. Nah, kali putrane badhe ditulungi, tapi subhanallah Ummu Umarah niki malah dawuh mekaten, da'ni dunak Rasulullah, tinggalkan saya, biarkan saya dunak Rasulullah, lindungi Rasulullah, jangan melindungi saya, lindungi saja Rasulullah.
jangan hiraukan saya. Ummu Umairah, subhanallah. Lah, Kanjeng Nabi mendengar ucapan saking Ummu Umairah pada kala itu di situasi yang genting seperti itu. Niki Kanjeng Nabi lajeng dawuh, man yutiku ma yutikini ya Ummu Umairah. Kira-kira sapa wong sing wani nglindungi kaya dene awakmu nglindungi aku ya Rasul. Wahai Ummu Umairah, kok rela ngorbanno nyawamu demi nglindungi aku. Ummu Umairah lajeng jawab piyambake, utiku ya Rasulullah, kula badhe nglindungi panjenengan ya Rasulullah hingga tetes darah terakhir. Ning ingkang kula arep namung setunggal ya Rasulullah, ingkang kula harapkan namung setunggal, murafataka fil jannah. Kula nyuwun, kula benjang dateng akhirat saged sesarengan jenengan dateng swarganipun Allah. Itu satu-satunya harapan saking Ummu Umairah. Lajeng Kanjeng Nabi tidak mau mengecewakan Ummu Umairah. Beliau menjawab, anti wa auladuk. Ora namung awakmu sing sok bareng karo aku, awakmu karo anak-anakmu sok bakal bareng aku datang swarganipun Allah. Niku sinten? Ummu Umairah, subhanallah. Memang seperti itu para rawuh, mengorbankan segenap harta, jiwa dan raga demi Rasulullah. Itu adalah orang yang muflih saking umatipun Kanjeng Nabi. Saniki pertanyaane, awak dhewe niki ngaku remen Kanjeng Nabi, ngaku umate Kanjeng Nabi, tapi apa yang telah kita korbankan untuk Kanjeng Nabi? Apakah sudah mengorbankan harta, jiwa, raga? Jangankan jiwa, harta saja mungkin kita masih berat hati untuk mengorbankannya demi membela Kanjeng Nabi. Wong kadang nopo dijaluki urunan kanggo ngadakno mulutan wae rada angel awak dhewe niki. Kadang bisa ditawar bereng lha niki masyaallah. Mugi-mugi harapan kula ketika kita melihat mendengar bagaimana sikapnya para sahabat kepada Kanjeng Nabi, kita niki termotivasi untuk meniru jejak langkah para sahabat di dalam menghormati, mencintai Rasulullah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, salajeng ingkang nomor 3 nggih, wa azzaru wa nasaru wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu. Lan umat Kanjeng Nabi ingkang purun ittiba, ngikuti dateng ajaran-ajarane Kanjeng Nabi, dateng syariat ingkang dipun turunake dateng Kanjeng Nabi. Niki adalah kriteria yang keempat orang yang napa namine muflih. Taba'un nural ladzi unzila ma'ahu, mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi dalam segala hal, baik aktivitas ibadah maupun aktivitas duniawi. Derek sunnah Kanjeng Nabi, terapkan sunnah Kanjeng Nabi. Pengen dados tiyang muflih. Lah para sahabat niki ugi mekaten, napa ingkang dilampahi kalih Kanjeng Nabi ditiru, sunnah napa mawon ingkang nate dilampahi dilakoni Kanjeng Nabi diamalake niku para sahabat. Salah setunggalipun adalah Ibnu Umar.
Sayyidina Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar punika syadidul mahabbah, sangat mencintai Rasulullah dan mengikuti semua hal yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Mutaba'ah. Sampai para rawuh dalam aktivitas keseharian Rasulullah itu ditiru sedaya. Kanjeng Nabi misalkan remen dahar napa labuh napa lawu nggih napa sumriki lawuh nih napa namine labu lek basa Indonesia labu lobak nggih niku piyambake ugi remen. Kanjeng Nabi remen napa cukak, piyambake ugi niru napa remen Bu Umar. Bahkan sampai tempat-tempat yang dulu disinggahi oleh Kanjeng Nabi turut juga disinggahi oleh Ibnu Umar. Kanjeng Nabi tahu sholat ning kene misalkan ditiru piyambake ugi sholat teng mriki. Kanjeng Nabi nate maos Quran teng mriki ditiru tempat yang sama. Bahkan tempat istirahatnya Kanjeng Nabi ketika melakukan perjalanan dari Madinah menuju Makkah niki Kanjeng Nabi istirahat dateng ngisore wit. Tuku sak mangke tasih wonten napa boten wallahu alam. Tapi Kanjeng Nabi istirahat teng ngandhape wit-witan. Niku istirahat teng mriku Kanjeng Nabi. Ngaso lah melakukan perjalanan jauh dari Madinah ke kota Makkah. Niki kalih Ibnu Umar wit-witan niku dirawat dijogo. Ben napa supaya iso ngikuti lampahe Kanjeng Nabi tahu napak tilas teng mriku. Sampai sak montone Sayyidina Ibnu Umar di dalam mengikuti tindak lampai pun Kanjeng Nabi. Itu yang hal-hal yang jibilli istilahnya kalau di dalam ilmu usul fikih adalah jibilli. Suatu pekerjaan yang napa namine keseharian bukan ada kaitannya dengan ibadah. Napa malih pekerjaan yang ada kaitannya dengan ubudiyah, dengan taqarrub qurbah ilallah, maka pasti akan diikuti dijalankan oleh para sahabat. Lah kita lek panci bener-bener ngaku remen Kanjeng Nabi yo napa yo kudu gelem mutabaah, kudu gelem napa naminipun ngikuti sunnahipun Kanjeng Nabi. Bahkan mungkin tidak ada keutamaan, tidak ada keberkahan kecuali mengikuti tindak lakuipun Kanjeng Nabi. Dalam imut keteranganipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari datang kitabipun Tajul Arus, beliau ngendikaaken wala tahsulu laka arifah indallah illa bimutaba'atin nabi. Awakmu gak ngarah oleh derajat sing luhur ning sisine Allah kecuali ngikuti Kanjeng Nabi. Jadi wali-wali nih Gusti Allah niku Pak saged sampai ke maqam waliyun min auliyaillah, jalannya dalane setunggal nopo ittiba dateng Kanjeng Nabi, ngikuti tindak lampahe Kanjeng Nabi. Niku para nopo para aulia. Lone Al-Imam Haddad Sayyid Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad sing nyusun Ratibul Haddad punika diangkat menjadi wali niku sebab oleh ngikuti sunnah Kanjeng Nabi niku pol-polan sampai sedaya sunnah Kanjeng Nabi nate dilampahi. Nate dilampahi.
Beliau pernah menyampaikan pengakuan, ma min sunnatin sannaha Rasulullah SAW illa wa arju anni qad fa'altuha. Tidak ada satupun sunnah yang dilakukan oleh Rasulullah kecuali saya harapkan saya pernah melakukannya. Sampai rambut dawa nggih. Kanjeng Nabi niki nate rambutnya nopo panjang. Panjang ada kalanya sampai nopo, sampai pundi niki bulu mriki, ada kalanya kadang sampai pundak. Nek sampun sampai pundak biasanya dikuncir sekawan. Rambutnya Kanjeng Nabi dikuncir sekawan. Lah niki Imam Haddad juga melakukan hal yang sama. Sebelum beliau meninggal niki rambutipun Imam Haddad dipun dawaake boten dicukur sampai beberapa bulan karena ingin mengikuti sunnah yang pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Sampai sak montene milone diangkat dadi waline Gusti Allah. Jadi dawe sinten namine Ibnu Athaillah wau, la tahsulu laka arifah indallah, tidak akan kamu mendapatkan kedudukan di sisi Allah illa bimutaba'atin Nabi, kecuali dengan mutabaah kepada Kanjeng Nabi. Lah mutabaah datang Kanjeng Nabi niki bentukipun pripun leh Pak? Wujudipun pripun? Dalam natih maos keterangan Syekh Abdul Hasan Asyadzili, pendiri Thariqah Syadziliyah, punika suatu malam pernah bermimpi kepanggih Kanjeng Nabi. Panjenengan nate mimpi Kanjeng Nabi napa direk? Sami berarti. Niki lek wali niku Gusti Allah niku biasa Pak Bu. Ngimpi Kanjeng Nabi niku biasa. Pun sering, bahkan bukan hanya bermimpi, dalam keadaan terjaga tiba-tiba Rasulullah datang niku pun biasa. Man ra'ani fil manam sayarani yaqadatan, dawuh Kanjeng Nabi. Niku pun biasa. Niku wali Gusti Allah. Lah Abdul Hasan Asyadzili ketika bertemu Rasulullah di alam mimpi niki tanglet datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ma haqiqatul mutaba'ah? Nopo hakikote mutabaah datang Kanjeng Nabi, datang panjenengan nih. Nopo sebenere ittiba datang panjenengan niki nopo? Dawe tanglete Abdul Hasan Asyadzili datang Kanjeng Nabi. Dijawab kalih Kanjeng Nabi, al mutabaah huwa hiya ru'yatul matbu' fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa ma'a kulli syai'. Mutabaah atau ittiba adalah ru'yatul matbu', melihat sosok yang diikuti dalam semua aktivitas, melihat dan melihat orang yang diikuti ketika bersama siapa saja, ketika dalam keadaan apa saja. Fi kulli syai' wa inda kulli syai' wa ma'a kulli syai'. Dimanapun tepatnya melihat Kanjeng Nabi. Wa inda kulli syai', dalam kondisi apapun melihat Kanjeng Nabi. Wa ma'a kulli syai', bersama siapapun melihat Kanjeng Nabi. Artosipun sunnahnya Kanjeng Nabi diterapkan di dalam aktivitas sehari-hari. Saat melakukan apapun, badhe siram derek sunai Kanjeng Nabi, badhe ngage rasukan sunai Kanjeng Nabi, bertamu sunai Kanjeng Nabi dipun terapake. Niku adalah hakikatul ittiba. Lah sunai Kanjeng Nabi niki jangan bayangkan hanya sekedar nopo salat sunnah
wudu dan lan sak pitunggalane. Bahkan sampai aktivitas kesehari-hari ini enten sedaya sunah-sunahipun Kanjeng Nabi. Nah, itu adalah ittiba. 4 hal ini. Yang pertama iman, yang kedua mengagungkan atau mencintai Rasulullah, yang ketiga membela Rasulullah, yang keempat mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Ulaika humul muflihun. Maka ialah orang-orang yang beruntung di dunia maupun beruntung di akhirat. Mugi-mugi kita sedaya termasuk tiang ingkang muflih. Amin Allahumma amin. Digampilke berkorban kangge Kanjeng Nabi, digampilke ngikuti sunai Kanjeng Nabi. Bukan hanya sekedar pengakuan cinta, bukan hanya sekedar pengakuan sebagai umatnya, tapi juga diikuti di dalam aktivitas sehari-hari kita. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi wonten manfaat lan barokah. Mugi-mugi ingkang hadir datang mriki majelis ingkang hadir kawula lan panjenengan sedoyonipun diparingi sehat wal afiat, diparingi kabul sedaya urusane, paringi gampil sedaya napa urusanipun, paringi lancar rezekinipun, paringi panjang umur fi taatillah wa fi mahabbati Rasulillah, lan diparingi taufik kalian Allah sehingga saged nglampahi ibadah kanthi istiqomah, ugi saged mencintai Rasulullah kanthi sak bener-beneri mahabbah sehingga kita sedaya pikantuk syafaatipun Rasulullah. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi as-salihah al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin an-nur dzati wa sirri sari fi sirril asma'i wa sifati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min kulli ahmil wa taqdirina wa jibal hajar wa fahrin bil siyat wa tarfa'una min al-qadri tu bil ghayri fasil qaid hadal biman ya ghafar rabbana wa lam na'usana wa ila taqdirana wa tarhamna al-muqadirin Allahumma fil lana dhunubana wa li walidina wa rabbina fira. Allahumma la tad'ana dhanban illa ghafarta wa la ibadaka satarta wa la hamman illa farajta wa la dayna illa qadayta wa la maradun illa shafaita wa la hajatan illa qadayta ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal rahmah. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما ولا تجعل احدا منا شقيا ولا محروما. اللهم حبب الينا واليهم الايمان وزينه في قلوبنا وفي قلوبهم وكره الينا واليهم الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا واياهم من العلماء العاملين ومن المهتدين. اللهم اجعلنا واياهم ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم انا واياهم في عبادتك. اللهم حققنا واياهم التقوى والاستقامه وجملنا واياهم بالعافيه والسلامه وعدنا واياهم من مجيبه الندامه. اللهم بارك لنا ولهم بركه في العلم بركه في العمر بركه في الرزق بركة في كل معاطينا. اللهم ارزقنا كمال المتابعة بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا وإيهم إليك يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمارنا وأعمارهم بطاعتك. اللهم اجعلنا وإياهم وطال اللهم تقبل بعد واحد صالح. اللهم بارك من بركة في الأمر الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة نقسم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حسد وعفا منك الإجابة فلا تخيبنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم بارك اللهم يا حبيبك من لا يفرح من لا يشاء اللهم يا الله يا الله يا رحمن الرحيم. اللهم تقبل عنا وعمله كلنا ذنوبنا وذنوبنا صل على محمد بلغنا نزول ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.